Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnĩsĩ nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Woni waku kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Sharon Ndinda, nũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu twamba ũkunĩkĩla amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua anaĩtye ũneenany'a wa silikalĩ na ũlei ndwĩsya matunda. Ngavana wa Masaku Wavinya Ndeti easya nĩ ũvũngũ. Mũyumbe Vethi Nyenze easya mũtalatala mweũ wa ndĩvi ya kĩsomo kya ĩũlũ nĩ ũkũna ala mate mbesa, yu maũndũ nĩmathũka. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya CBC ndĩũthela na nĩ nzeo. Alimũ ala meũtetheesya amanyĩw'a mathaũnĩ na mbathinĩ nĩmekwona nesa. Na makivũ Tala Matũngũlũ nĩmatetheanĩsye kũvĩvya tũmasinĩ twa ũthi wa kalata tũnyonde, measya ũtandĩthya ũmũvatane nĩ ũũthela. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ tũkũmanyĩthye na twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũteti. Ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakosoa kwa vanene ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua wa mũthenyanĩ wa ĩyoo kana ũneenany'a ũla ũendee katĩkatĩ wa ũlei na silikalĩ ya Kenya Kwanza ndwĩsa kũsyaa matunda na ndwĩ na unĩko kwa mwene nthĩ. Wavinya Ndeti aneena kĩ ndambũkanĩ ya kwosany'a mawoni ĩũlũ wa maũndũ ma maendeeo kana public participation kĩsionĩ kya Masii Ũkamba wa Mwala, yonany'a mũĩkĩĩo kana ũneenany'a ũũ ũla ũtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper, na Kimani Ichung'wa, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kikuyu, nũsyaa matunda. Dan Mwongela yu nũkũtwambĩĩsya. Ndaneenea Ũkamba wa Mwala Masii, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana ũneenany'a ũsu nĩ wa kũete ũũmwe na ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ. Ndakasoa vanene ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua wa kana ũneeni ũsu ũla ũtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper ndwĩsa kũsyaa matunda o na amwe kana kũmũuna mwene nthĩ. Man, and I'm sure my party leader knows what he's doing. Yeah? Na mimi kusema kweli, unajua hii rais ni yeye alisema hawa watu wakutane waongee. Na sikuona ni vizuri pia mdogo wake kusema ati ile inafanywa ni bure. Si ni rais mwenyewe alisema hawa watu wakutane wafanye nini? Waongee. Kama ni bure, waache basi. Nyie nĩnengete Deputy President ndaĩa mũno, na nĩnĩthũkũmaa in collaboration with the national government, lakini Akamba maineosa kĩndũ kĩu nesa, manakyosie naĩ, nũndũ meona manokie ũtavya kĩla mwana woo ũtwaĩsye kũya kĩi na kyaũ, kĩi na maana, kĩi na vata, na kĩu nĩ kĩndũ mo ene maneenie na matũma ona county, National Assembly members, ona magavana vo, ona Mheshimiwa Kalonzo maneene. Lakini ithyĩ Akamba, ithyĩ kotĩ nondo. O kavindanĩ kau ndakũlya atongoi vaa kauntinĩ ya Masaku mavetange siasa, ndaelesye kana kya vata oyu nĩ maendeeo kwa mwene nthĩ, ti kũmbany'a atongoi ngalĩko syĩ kĩvathũkany'o mambĩĩsye kũvũana. Ambĩsyo nĩ amba ũmũthũkũma. Me, I don't want politics. Ona nawetwa, ona naumwa, ona newa ata, mũikew'a ndineena. Ona mwew'a andũ amwe mailonza, nĩw'a andũ amwe mayasya, "Ĩ, nĩvata andũ kũthũkũma na ala angĩ." Kĩla mũndũ nde free ũthũkũma na ũla ũkwenda. It is a democratic right. Wenda ũthũkũma na mũyumbe, wenda ũthũkũma na senator, wenda ũthũkũma na president, wenda ũthũkũma na women rep. Ve mũndũ vatĩtwe. Kĩla mũndũ athi amanthe aete andũ make, nakwa ndiũka nĩmwete ila syakwa, naĩle ũmwetea ta ngavana. Ti sawa? Kwoou, kaũ ũsu wa kwasya andũ mevatwa, it is very wrong. I can't stop anybody. Ndi stop mũndũ kũthũkũma na mũndũ ũla ũkwĩka ata. Lakini nĩmwĩsĩ ũndũ. Inyw'ĩ mwakũnĩie kulo. Mwakũnĩie kulo. Ti sawa? Nũla answerable vala mũĩ. Ũla mwaĩle ũkũlya makũlyo nũũ? Ĩanĩwai. Nĩmweew'a? Mwĩke ata? Namwĩie lĩu w'onthe nĩaany'a equally. Kĩla nyũmba ĩkwate kyaũ? We ũithũkũma nakwa, na ũteũthũkũma nakwa, nakũnĩiwe kula ta Wavinya na andũ meva? Aneena ĩvindanĩ yĩla watwaĩĩsye ĩseso ya kwosany'a mawoni kana public participation kũkonĩa maendeeo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Mwala, ĩseso yĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩw'a wodinĩ syonthe syĩ 40. Tũkĩte ũneena na raia ũmũnthĩ kũu kĩla wodi, na nĩthi wodi syonthe syĩ 40. Tũkĩte ũneena namo tũmanye maũndũ ala mekwenda mekĩwe kwa finance bill, na tũi also confirm projects ila mekwenda syĩkwe ground. Twĩ kũu tĩtembea ĩmwe twĩsene, nũndũ twĩkũlya andũ elĩ makatembea ata matesene. Ĩla twoka taneena na raia na tasyoka kũya maovisinĩ kũvanga, tĩmbwa tĩivanga kĩla raia ũkwenda. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Masii Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Tũsemba kwa mwaka, mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Vethi Nyenze easya kana malembeta amwe ta Ũkamba nĩmekwĩthĩwa mũisyonĩ wa kũsyoka ĩtina ethĩwa nzĩa nzaũ ya kũtw'ĩka kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ ĩla silikalĩ ĩtangasie syumwa ilĩ mbĩtu nĩkũlũlũmĩĩlw'a. Kwĩanana na Nyenze, kĩsomo kya yunivasĩtĩ kĩalyũlĩlwe kũtw'ĩka kya itonga syĩ syoka kumana na ndĩvi sya ĩũlũ sya masomo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mwandu Edith Nyenze eweta nzĩa imbya ya silikalĩ ya kũtw'ĩka kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ yaema kũsũanĩwa ingĩ imbya. Ve na wia mũnene ĩtia malembeta amwe ta Ũkamba me mavathũle na kũsyoka ĩtina, nĩkwĩthĩwa kĩsomo kya yunivasĩtĩ yu kĩthĩwa kya kũvikĩka nĩ andũ anini vyũ. Ĩno ti ĩvinda ya kwongela fees, na mũno mũno kwitũ Ũkambanĩ kwĩthĩwe kũtakua nesa. Fees wambata, serikali ĩkwĩthĩa yeeka ĩla marginalization kũu kwitũ, nũndũ kĩsomo kĩkĩthĩa kĩtavikĩwe kĩla mũndũ. Kwoou, ongwe asyai mekase, na nĩngũkũlya serikali nĩ kenda ĩtonye kũsisya ĩngĩ kana change kĩĩ kĩneekiwe ĩũlũ wa fees nĩkĩnaĩle ĩvinda yĩno, nĩ kenda wĩse ĩthĩa syana syĩ na atiwa nza sitasomete. Mũyumbe ũũ wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua eweta kumanwa na moalyũku ala silikalĩ ĩneekie ĩũlũ wa ndĩvi sya fees ũũ, no nginya amanyĩw'a ala meĩkwatya kũendeea na kĩsomo kya yunivasĩtĩ yu mevange ũndũ vaĩlĩte, o na kũtw'ĩka ayumbe meona mĩvango ya kũtw'ĩka ala mate na ũtonyi kũendeesya na mbee kĩsomo kyoo. Kĩla ũmwe ethĩe asiĩtye kana kake yu kaĩle kũsyoka na kyaũ, asisye fee structure nesa, nũndũ imbesa kengĩ nĩsikwĩthĩa syũkĩlĩte, syambatĩte. Nĩnĩsĩ nĩtũmũtetheesyaa kwĩsĩla kwa bursary, nĩtũmũtetheesyaa kwĩsĩla kwa sponsorship, nĩmũtetheesyaa ona kwĩsĩla kwa HELB, ũkesa ĩthĩa nĩmwatetheesya kũĩva fees. Kwoou, ala mothi universities, mũno ala mothi mwaka wa mbee, nĩmathuthya nĩ kenda mosũĩsye HELB, Higher Education Loans Board. Na nũndũ ĩsu nĩyo ĩkũtumwa ũtonya kũkwata mbesa sya kũlika. Mbeenĩ sineethĩaa wamba kũikwĩka semester ya mbee nĩ kenda ũkeũsũsya HELB, lakini oyu ve na ũthei wa kũsũsya ona ũtanamba kũlika. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o asyai mekale ngũnũ kwĩsiĩĩa na angangany'a aingĩ ma ngoo ya ũlau ala meyumĩlasya ĩvinda ta yĩĩ kũnengana ũtethyo wa kyati kĩeleelonĩ kya ũvenani. Nũndũ ĩvinda yĩĩ kwĩthĩaa maũmũ ma fees, nĩyo kumĩlaa andũ mengĩ maumĩlaa makwasya nĩmeũtetheanĩsya kwa fees. Ayu ũkwĩtw'a mbesa siana ũndũ ũna ta ikundi syĩthĩĩtwe sikwĩtw'a mbesa. Wĩnengane mbesa ũkwĩwa nũkwongelwa mbesa ingĩ sya fees, na ũkwĩthĩa nao weeka kũvenwa kala kanini wĩ nako. Kũwĩthĩa careful na ndũkewe ũnengane 2000, ũnengane 3000 nĩ kenda wongelelwe fees, wĩse ĩthĩa weeka kũkengwa. Kwoou vau twĩthĩwe twĩ metho. Nĩwaweta nzaa no yĩendee kũtw'ĩka mwĩw'a kwa kĩsomo kya masukulu ma mũsingi na sekondalĩ, na kwoou silikalĩ nĩyaĩle kũisya ũndũ ĩkũkalatanga ũtethyo wa mwolyo kũtangĩĩa kĩsomo kĩno. Nĩnĩsĩ masukulu mengĩ maitũ mũno mũno Kitui West. Twĩ na sukulu imwe syĩ na nzaa mũno, kwĩ na nzaa mũno, ũkesa ĩthĩa syana syĩ na lĩu mwĩanu. Nĩngwĩthĩa ngũneena na serikali nĩ kenda lĩu ũla ũkwĩthĩa ũkũka wa mwolyo wĩse ĩthĩa mwingĩ wĩsĩlw'e masukulunĩ nĩ kenda syana sitũ sitonye kũsoma nesa. Na mwasyai nĩnamũthuthya nenyu, lĩu ũla mũkwĩtw'a sukulu mũtwae nĩ kenda kana kasome kavũni. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũthi maũndũnĩ makonetye kĩsomo, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakathĩa kĩsomo kya CBC, ayasya kana nĩkyo kĩkwĩsa kũtethya nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ Ruto nĩwathana kũkwata mbau alimũ ala meũvundĩsya amanyĩw'a maũndũ ma mbathi na mathaũ na kũmongela ndeve ala meũsinda nthĩnĩ wa mathaũ aa kana festival. Robert Mũtukũ yu tũelesye. Mũsumbĩ Ruto aineena mawĩkalonĩ manini ma mũsumbĩ ala me mũsyĩnĩ wa Nakuru, vala watanĩthw'a nĩ amanyĩw'a ala manasindie masindanonĩ ma 95 ma mbathi, nĩwaweta kana kĩsomo kya CBC nĩkyo kĩna kĩeleelo kĩnene kya kũtwaa Kenya na mbee. Aikathĩa onthe ala maendeeye kũĩkĩĩthya kana nĩkyaaĩla, na kũĩkĩĩthya kana yu mathĩna ala onthe mevo nĩmathĩnĩkie. As we all know, many statements have been made here about this event being CBC in practice. I know we had a debate as a country for a while about where we are going, where we were going with our education. And I want to thank all education stakeholders, our teachers, our teacher management units, and everybody else, including, of course, the input of many parents whom we engaged. I think we engaged close to 20,000 parents in formulating and straightening the challenges that were there with CBC. I am very proud to announce to the country that all the challenges that we had with CBC have now been sorted out, and our children can learn knowing very well where we are all going, and parents should be sure what is happening to their children. I must thank the Committee of Parliament when we took proposals to them on enhancing our education budget. Members of Parliament did approve, and this year we have the largest budget for education in Kenyan history. And we have put that budget together because education is central to the development of Kenya. Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũĩkĩĩthya kana nĩyathangaasya alimũ ala matongoesye masindano aa kwa kũmaambatya ndeve nũndũ wa kũthi ũtee na wĩa woo wa kũvundĩsya amanyĩw'a maũndũ matonya ũmatethya ũtee na kĩsomo na kũĩkĩĩthya kana nĩyaandĩka angĩ kũthĩnĩkĩa ũnyivu wa alimũ ũla wĩvo. This year, in January and in July, we've hired an additional 56,000 teachers to make sure that learners in our primary and secondary schools have teachers to teach them. This year, also, we have reorganized the funding models for our TVET, all tertiary institutions, TVET and university, so that we can better attend to the needs. And apart from reorganizing the funding model, we have also increased resources that will be available for our learners to acquire knowledge, to acquire skills, professional skills included, in our technical schools or middle-level colleges, including our universities. I want to recommend here, Waziri for Education, that the teachers who have done this phenomenal job, who have trained these young people, who have written the scripts, who have done the exemplary work, should join those to be promoted in this cycle. Maũndũnĩ makonetye inengo, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana nĩũnenganĩte mwolooto wa kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kana Akenya mambĩĩe ũkwata ilovia kuma kwa inengo syoo na kũĩkĩĩthya kana inengo sya amanyĩw'a nĩsyaendeea o na mamina sukulu. Already given direction on what we need to do. And we have agreed that as a country, we must not just watch what our children are doing here. We must have a program on how to carry it forward and how to ensure that the talent on display here progresses to the next level in terms of the artists themselves, but also we tap into the monetization programs that exist for us, not just to encourage the artists that we have in our midst, but to also make sure that they can carry this into the future, commercialize the great talent that is on display and benefit themselves. So Kumana na ũneeni ũla wĩthĩĩtwe vo, aingĩ ma Kenya maitũla mũtĩ kambuni wa TikTok nũndũ wa kwĩtĩkĩlya syĩndũ nthũku kwonanw'a mũtandaonĩ ũsu. Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana wakana ũũ nũkwĩthĩwa aineenany'a na ovisaa mũnene kambuninĩ ũkwona kana syĩko isu nĩsyavetangwa nĩ kana mũtandao ũũ ũendee na kũtethya Akenya kũkwata ilovia. Tomorrow morning, we are having that conversation with the global CEO of TikTok so that we can agree on a mechanism to moderate content in their space so that we can reduce the content that is negative and leverage on the monetization that is benefiting a lot more people. Nake minista mũveani wa mathaũ Ababu Namwamba nĩwaweta kana amwe ma amanyĩw'a aa nĩmekwĩthĩwa maikwata ĩvuso ya kwonany'a ũtũĩka woo mawonany'onĩ ma Kenya National Theatre, vala mekwĩthĩwa maiĩvwa ilovia. A number of events, including the incredible play The Eyes Have It by Riara School, is poised to appear for a special paid performance at the Kenya National Theatre during the Kenya National Theatre Awards this November. I'm also happy to report to you, Your Excellency, that from the second term school ball games that ended in Kakamega County a couple of weeks ago, we selected 2,000 of the very best across all disciplines, football, rugby, tennis, all the nine disciplines. And for the last one week, we have had those 2,000 children at the Kenya Academy of Sports in Nairobi. And what has been going on, Your Excellency, is Kenya's first ever national talent camp. During that camp, they have received elite training, but they have also been scouted. Mathaũ aa ma mbathi manatwaĩiwe kuma matukũ 11 kĩmanyĩsyonĩ kya Dedan Kimathi, kaũntinĩ ya Nyeri, na kũthela kwĩ matukũ 21. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũea inengo kwondũ wa ũtũĩka na maendeeo. Ndi ripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Robert Mũtukũ. Twĩsyoka Ũkambanĩ, kĩvũ mũnene wa kĩvalo kya Tala Francis Mulinge e mwamba na makivũ angĩ ma Tala kũya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmatetheanĩsye kũvĩvya masinĩ sya kalata kakũne mũngũ kana tũnyonde mũsyĩnĩ wa Tala. Mulinge aineena ĩsesonĩ yĩĩ nĩwakany'a kana ala mekũendeea na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũũ mũvatane nĩmekwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. Nake Boniface nĩũvikĩte akũsĩĩa na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kwĩanana na kĩvũ mũnene ũla ũngamĩte isio sya Tala, Francis Mulinge aweta kana ĩtambya yĩĩ mosie kwĩtana amanyĩw'a na syana kũlika mĩtuonĩ mũthũku, na vala methĩĩtwe mayanangĩwa mĩkalĩle yoo kũlika kũla kwĩthĩĩtwe na tũlata tũũ tũvatane kana tũnyonde. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ maivikĩa na ũvĩvya tũnyonde 14 kĩsionĩ kya Tala. Nĩasya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtwethaa na ĩseso ya ũvĩvya tũnyonde kana ila tũsyĩta gambling machines. Ĩthĩiwe twakolany'a vaa mũsyĩnĩ wa Tala, o syana sitũ iyanangĩkĩa kw'o, na nĩtũendeea na ĩseso yĩu nginya tũnyonde tũ tũthele vyũ. Yu Kĩvũ Mulinge nĩwaumya ũkany'o kwa ala matonya kwĩthĩwa na mesilya ma kũendeea na ũvĩngĩĩsa ĩseso ya kũminana na tũnyonde isionĩ ithi syonthe. Aiweta kana makethĩwa mayosewa matambya metu ma kĩ-mĩao kũvetana na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩthĩĩtwe ĩtwaĩwe isionĩ ithi, na kana kũla kwĩthĩĩtwe na syĩndũ sya tũnyonde kwĩthĩĩtwe na meko angĩ mathũku ta kwĩvitha mang'endilĩ kana ala matwaĩĩasya ũsangili isionĩ sya Matũngũlũ. Na nĩenda umya ũkany'o kwa ala meũthĩthya tũnyonde na andũ ala me na kĩeleelo kyu kya kwĩthaa tũnyonde, kana kaũ nĩwambĩĩie, atĩ make sure kana Tala na area isu ila isurroundĩte Tala vai vandũ ve kanyonde, nũndũ yu nĩ kũvunge sukulu. Ona nĩtũneethĩiwe na ũmbano wa security o mĩtũkĩ na SEC witũ, na ene nthĩ manasya kana tũnyonde nĩ tũmwe tũkyangĩĩte ona uhalifu ũla wĩ vaa Tala, nũndũ ona andũ ala meũtũthĩny'a mũsyĩnĩ ũũ wa Tala, aingĩ moo makeũyĩvitha kũla kũũthĩwa gambling machines. Yu aweta kana vai na ũthasyo ona ũmwe kana mwene nthĩ ũkwĩtĩkĩlwa kũtwaĩĩsya viasala ũyũ mũsyĩnĩ wa Tala na mawĩthyũlũlũko mayo. Endeea na ũtwaĩĩsya mĩsako mũvea na makivũ na maovisaa ma ũsai kũĩkĩĩthya kana mĩtuo ĩyo nĩyavetangwa isionĩ ithi. Kwoou nyie ndyaumya ũkany'o kwa andũ ala meũthĩthya tũnyonde, kana yu kuma yu kaũ nĩwambĩĩa, Na tĩienda kwĩw'a ngewa ya Kanyonde Tala. Ketha nĩ lasima mũndũ ethĩa Kanyonde, evetange Tala athi kũndũ kũla kũngĩ. Nyie ta inyie chief, area chief wa Tala, nĩnalea ngewa ya tũnyonde Tala. Mũlinge ongela ĩngĩ kana methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kavindanĩ kala meũvetanga tũnyonde kana masini ithi sya kũtwaĩĩsya kalata isionĩ sya Matũngũlũ, vala aingĩ ma ene nthĩ kana ala matwaĩĩsya viasala ũũ methĩĩtwe maitũngĩĩa, aimenda ĩngĩ ene nthĩ kũtetheesya kũweta ala mena viasala ithi, no kana methĩwe na ĩvinda yĩanĩu ya kũvetanga kana kũmina viasala ũyũ mũvatane nũtonya kũthea maũsangili kana syĩko ingĩ nthũku. Na nĩtĩendeea na ũkolany'a tũla tũngĩ tũtiele, nũndũ vaa soko twĩ o vo, tĩkilye ũtavĩvya tũkatũngĩwa, ũtavĩvya tũkatũngĩwa, ũtakwata tũkatũngĩwa. Kwoou nĩtĩendeea na ũtũkwata, na tĩvĩvĩtye. Na nengĩ tĩenda ene nthĩ matũtw'ĩĩke ũndũnĩ ũsu. Na ũla wĩsĩ vandũ tũĩ, atũtavye nĩ kenda tĩthi twose. Nĩasya, mĩthenya mĩthelu nĩtwĩthĩĩtwe na wave ya ũng'ei, masukulu kũywa, makanisa. Na nĩngũlya ene biashara ila syĩ vaa Tala, makanisanĩ, masukulu, keka nĩmekĩa CCTV cameras, nĩ kenda twasisya footage ũkethĩa, nũndũ aingĩ tĩmesĩ, wĩthĩe nĩ laisi kwitũ kũ identify mũndũ ũsu nũũ, kĩng'ei kyu nũũ, nĩ kenda kũkyosa wĩthĩe kwĩ laisi. Kĩu nĩasya kĩũkyangĩa kũola criminality ĩla yĩendee mũsyĩnĩ wa Tala. Ona mĩsyĩ, andũ ala twĩ na mĩsyĩ, bado tĩkĩe CCTV cameras. Nĩendee na ũtũtetheesya mũno, nũndũ mala maingĩ nĩtĩkeũkwata andũ asu laisi mũno nũndũ wa kũtũmĩa CCTV cameras. Kwoou ndyakũlya andũ ala mena biashara ene nĩ kenda mekĩe cameras isu. Siku ya kuchoma ndio hatukuwa tumetafuta siku ya kuchoma mpaka. Kuma Tala kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ maũvoo asu nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Ve maũvoo angĩ tũkũmbanĩsye ĩtina wa ũthyũmũo mũkuvĩ nĩtũũkĩte namo. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, nĩ weka, kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kya w'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindoni vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS wandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Nĩtwasyokethya twĩ kũya ngalĩko sya Makueni. Ene nthĩ ma soko wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmetĩkĩlana na mũvango wa sula mweũ ũla soko ũũ ũkwĩthĩwa ũyosa ĩtina wa kũvangwa. Sula ũla wonanw'a wandanĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kya kwosa mawoni kũkonya mũvango wa soko ũũ kĩla kyatwaiw'e nyũmbanĩ ya mbũmbano sokonĩ ũsu wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni. Namba nene ya ene nthĩ ala maneena nĩmaweta kana nĩmeũkwata mbau mayenda mũvango ũũ kũendeea ũtekũũmĩsya atandĩthya. Ken. Nĩ sula ya imbi ĩla soko ũũ wa Makĩndũ kwĩkwatĩwa kwĩthĩwa nayo, ethĩwa ĩseso ĩla ĩvanĩĩwe ya kũvanga soko ũũ nĩyĩũthela vataingwa ngusanĩsyo. Sula ĩla yoonanw'a na kũelewa kũla kwĩ ene nthĩ ma soko ũũ ala mavika kĩkalonĩ kĩĩ kĩ mwanya kĩla kĩvikĩtwe nĩ maovisa kauta kuma silikalĩnĩ ya Makueni. Iwango syonthe sya ene nthĩ aingĩ moo me atandĩthya maikwata mbau mũvango ũũ wa soko wa Makĩndũ na mayĩyĩava kũũkwata mbau. Nĩnatũũmĩsya yakũnĩka nesa vyũ. Yakũnĩka nesa vyũ. Ona vathi ĩkũlyo. Kĩkoka kĩilu, nyie nganyanĩwe. Ĩla nũkie vaa nĩ mũthũku, nũndũ nĩw'aa no ngũkiitwa. Ngakũlya, na nĩnĩngũie-ĩ, na nĩsyaĩe vaa-ĩ, nzou sya syana syakwa syĩ vaa-ĩ, nĩkiitwa nĩthi va? Kama umetengewa plot na umepewa title deed, iwe ni msikiti ama ni kanisa, tutakununulia ujenge makanisa. Hatutaki mahali kwa mtu kutengwe kanisa na ni plot ya mtu. Msitenge mahali uwanja wa mtu kwa sababu ni maskini, hakuweza kujenga, itengewe kanisa. Hapana, tutanunua. Nthĩnĩ wa mũvango ũũ, silikalĩ ya Makueni ĩvanĩĩe kũvingũa lelũ syonthe ila syĩ sokonĩ ũũ na kũĩkĩĩthya syĩ na mwanya ũla wĩanĩĩe wa inyiva mita 6 katĩkatĩ wa nyũmba ila itũanĩe. Vala ala meũtũna mũvangonĩ ũũ methĩwa maitũngĩwa wasyo ũla meũkwata, kĩwanza kya ngalĩ sya ũkui, kĩwanza kya maloli na kĩwanza kya ndeke syĩ syĩndũ ingĩ ila syĩkũkany'a na kũvangwa kwa soko ũũ wa Makĩndũ. Ũla proposed ĩlelũ wĩthe nĩ nene nũũ kũtingwa Thika Super Highway. Etha katĩkatĩ wa neighbor ũũ na ũũ nĩ ngalĩ itonya ũvĩtũkana. Lelũ ũsu wa mita 6, kana o 8, kana o 6, kana 9. Wa normalize ũu nĩ kenda mũndũ waakie nyũmba tene ndakatw'ĩwa elela vaa, nũndũ vati ndeke syĩkwĩsĩla vaa kana maloli ma kwake. Kenda ve vandũ silikalĩ ĩkona ũvaĩle, silikalĩ ĩkeka ata? Mwĩkekala nthĩ o ta andũ, mwĩw'ane o naitũ ũtĩe ndũĩ soko. Nũndũ ũmũnthĩ ũũ wĩke savu, Emali mainengiwe mbesa sya mbee first allocation ya municipality. Isu nĩ milioni 160 sya kwĩkĩa street lighting, sya kwĩkĩa lelũ. Yu ũla ũkwĩw'a tĩ complain syana sitũ yĩ na mawĩa. Ũmũnthĩ mawĩa ala maendee Wote na ala makwendee makambĩĩa vaa ndwĩnthĩa kĩvĩsĩ kilĩ mana. Waziri wa mawĩthyũlũlũko na ũvangi wa masoko kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, ũla wavika kĩkalonĩ kĩĩ, nengana ya nyaa mĩĩlĩ kwa ene nthĩ ala mekwĩthĩwa na thĩna wa plani ya soko ũũ kũkĩlya thĩna woo. Ĩsu ĩnengaa mwene nthĩ 60 days atũnenge mawoni make. Kwoou wĩtha ve woni waku wasiĩwa oyu, osa kalamu ũandĩke email yakwa vala ũmbandĩkĩa, lands@makueni.go.ke. Ti sawa? Ũmbandĩkĩe kana ũandĩke valũa wete o vaa ovisinĩ ũũ witũ, nĩngũetewe. Ti sawa? Naetewe, nĩĩtwa consultant, ndio tuweze kuinput. Kwoou twĩ matukũ 9 ma mwei wa October, ĩvinda yu yĩkathela. Ti sawa ya kũete mawoni. MCA wa wodi ya Makĩndũ Steve Nzivo Kilonzo iwetatwa kwĩthĩwa aisukuma mbungenĩ ya Makueni mũswada wa kũvanga soko kũvĩtũkĩthw'a ĩla ũkwĩthĩwa ũithokw'a mbungenĩ ĩĩ. Ũngĩ iwetatwa kwĩthĩwa aisukuma ene nthĩ ala itheka syoo siũtũnwa ĩvindanĩ ya kũvanga soko kũtũngĩwa wasyo ũla meũkwata. Ĩla plan yũvika vaya, yũvithĩa vaya. Embo ũmũnthĩ na atendi, na tuwe kwĩna compensations. Na tuona plan ũndũ ĩvw'ana, na namwĩa the only difference, no kyu naweta va. Mona, ita movita. Na kĩndũ kwĩtha na atendi vaa ũmũnthĩ. No kana nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩvinda ĩla tũkwĩkĩa public participation ya assembly, sina wakati mgumu. No kwasya ati tulisema hivi, tulisema compensation. Tulisema iko hivi, kuna change, nĩ tũsende mbunge, nĩ ũke ndũka ya kũmĩvĩtũkĩthya bwana Msawa. Ti sawa? Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlingi. Twĩsonga na mbee, nĩ ũvuũkyo kwa ũu kauntinĩ ya Embu ĩtina wa kaunti ũũ kũkwata ndawa sya kĩmanza kya silingi milioni 42 kavindanĩ ka kaunti mbingĩ siendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ thĩna wa ndawa. Sub-kaunti ya Manyata na Runyenje syĩkwata ndawa sya kĩmanza kya silingi milioni 12, Mbeere ya ĩũlũ ndawa sya milioni 8, Mbeere ya ĩtheo milioni 5, na Mwea ĩkwata ndawa sya milioni 3. Ũũ nĩ kwatĩana na mũũngamĩi wa maũndũ makonetye ũiiti kauntinĩ ya Embu, Jane Karimi. Ben Musau tũelesye. Nĩ ũvuũkyo kwĩ awau ala methĩĩtwe mainyamaa kumana na mwoo wa ndawa nthĩnĩ wa masivitalĩ maingĩ kauntinĩ ya Embu, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Embu kũkwata ndawa ila syĩ na lato wa kĩmanza kya milioni 42. Ndawa ithi syĩkwatĩw'a kũnyaĩĩkw'a sub-kauntinĩ syonthe sya kaunti ya Embu, syĩvo ĩla ya Manyata, Runyenjes, Mbeere ya ĩũlũ na ĩla ya ĩtheo, kwĩanana na ũtalo wa ene nthĩ isionĩ ithi. Tumekuja hapa Embu Level 5 kuwakilisha gavana wetu kupokea madawa ambayo tumepokea kutoka Ments kule Nairobi, na imefika leo asubuhi, na hizi madawa ni kuongezea madawa iliyofika last week ambayo tulipeleka kule sub county ya Manyata, ambayo ilikuwa inagharimu 12 million, na sasa hii imekuja siku ya leo, tunapeleka katika sub county yetu ya Runyenjes ambayo inagharimu 12 million. Kuna ile itaenda sub county ya Mbeere South ambayo inagharimu milioni 5, na kuna ile inaenda kule Mwea Ward ambayo inagharimu milioni 3, na kuna ile tayari tulianza kusambaza last week on Friday ambayo inaenda Mbeere North inagharimu milioni 8. Kwa total yote, the amount of money ile tumeweza kuleta madawa this time round ni 42 million. Na hiyo madawa yote inaenda katika facilities zetu zote county mzima. Kwa in the next one week, laboratory ya Embu, laboratory zote za level 4 na health centers zitakuwa na zile commodities wanahitaji ili kurun those facilities fully. Tunaelewa kwamba saa zingine huenda our demand inakuwa juu sana, especially wakati zile request zipo. Demand inaenda juu sana na unapata kwamba zile tests zinakuwa exhausted before that time. Lakini kwa sasa mipangilio ipo. Mambo ya kutuma watu nje, of course, hiyo ni mambo imekuwa addressed from other points, kwa sababu haswa ukienda kwa maabara, wale watu wanafanya kazi kwa lab, sio wao hufanya requisition. Kwa hivyo, tuna mipangilio haswa ya kumalizia yale mambo yote, kwa sababu, kama vile chief amesema, hii consignment ni ya madawa, zinakuja vitu za diagnostics, na natumai pia za x-ray zipo pale za other facilities. Ovisaa mũnene mũveani wa ũiiti kauntinĩ ĩno ya Embu, Jane Karimi, eweta ta mena walany'o maseo ma kũĩkĩĩthya ũng'ei wa ndawa ũinatwaĩĩw'a kavindanĩ ka kũnyaĩĩkya ndawa ithi masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. Fanya mpangilio kamilifu wa kupokea hizi madawa katika mahospitali zetu, ambayo kuna wale wawakilishi wametoka county, the County Health Management Team ambayo inaongoza hii timu ya kupeleka hizi madawa katika facilities zetu, na wakifika kule kwa facility wanakuta committee ya acceptance and inspection ambayo imeundwa pale ikiongozwa na the facility in charge, na this time round tumeongezea MCA mwenyewe awe pale ama atume representative wake, na tumeongezea ward administrator pia awe pale, ndiposa waweze kupokea hizi madawa. Alafu kuna hizi facility committees ambayo zimechaguliwa na community members, ambao pia tunataka wawe pale kwa facilities, ndio hiyo timu yote pamoja na wale wametoka kwa county waweze kupeana hizi madawa, zipokelewe na ziweze kutumika vilivyo katika hali inayostahili. Na sana sana tunaomba wananchi wote waweze kuwa part ya process ya kulinda madawa zetu katika mahospitali zetu kwa kuripoti kesi yoyote ya wale watu ambao wanaweza kuwa wanatumiwa kuja kuiba madawa zetu katika mahospitali zetu. Kĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, silikalĩ nĩvanĩĩe kwambĩĩsya ĩseso ya ũandĩkani wa andũ akũũ na ala me mamutha me mwanya kwambĩĩa ĩtukũ 1 mwei wa 9 mwakanĩ ũũ. Ayumbe nĩmathuthya ene nthĩ meyumĩlye kwĩkonĩa ĩsesonĩ yĩĩ yĩ vata nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana andũ ala matiĩtwe nza na walany'o ũũ kwa myaka 6 nĩmambĩĩa kũtetheka na kĩnandũ kĩĩ, kwĩyũkĩlya kĩũkwati, kwendeesya kĩmasomo na maũndũ angĩ ma vata mĩsyĩnĩ. Kwanzĩa mwei wa 9 ĩtukũ 1, serikali nĩkwĩthĩa ĩkwandĩkana asee. Nĩnĩsĩ mwĩthĩĩtwe na makũlyo mengĩ ma ithyĩ naitũ nĩtwavikisye myaka 70 ĩ, nũndũ tũkaandĩkwe ĩndĩĩ. Serikali nĩkwĩthĩa yĩseũvya mafaili mayo ĩngĩ, nĩ kenda ũandĩkwe, wĩthĩe nĩwaandĩkwa mbesa ila syĩ ũseenĩ. Kwoou ĩla tũkwĩthĩa kũkwa announce, wĩthĩawa wĩthukĩĩsye mũno ĩla kũkwĩthĩa mũkwĩtwa, thi maovisinĩ ma machifu mwĩ mũkeyandĩkĩthye, nĩ kenda tũmanye yu nao record isu mwaandĩkwa, mwĩthĩe na ũmĩĩsyo wa kweteela yu ĩla sikwanzĩa kwĩthĩa sikũnenganwe. Na ti ala mavikĩte myaka 70 me moka, ona syana ila syĩ na mamutha mate maseo, disabled, nĩmũkũlya namo. Ĩvindanĩ yu syĩthĩa sikwandĩkĩthw'a ĩngĩ. Ĩvinda yu yavika mwĩw'a mwatavw'a, umĩlai vyũ. Vekethĩa mũndũ ũkũtiwa, nũndũ nao watiwa syanzĩa kwĩvwa, ũte mwandĩkĩthye, ndũkethĩa waandĩkwa. Mara ya mwisho ambayo wazee walikuwa registered, ili waweze kujipatia ile pesa ya uzeeni ya wazee kwa ujumla, ilikuwa mwaka wa 2016. Na kati ya 2016 mpaka leo, karibu miaka 6, 7, 8, na wazee ambayo wameweza kuruka miaka 60 kuingia 65 na kufika miaka 70 wameongezeka wengi sana katika kaunti zetu zote, na hawakuwa wamekuwa registered, kwa hivyo hawangeweza kufaidika kutokana na ile pesa ya serikali ya kuweza kuwasaidia. Serikali imetangaza kwamba inafaa ianze hiyo registration, itaendelea katika sehemu zote ambazo ziko na wawakilishi wa bunge, yaani constituency 290 zote zilioko katika nchi hii. Tũisonga na mbee, mũvea wa silikalĩ wa kũlũnga maũndũ ma nzaa na mũnyao, National Drought Management Authority, NDMA, ũweta kana oyu ve na kaunti 22 vaa Kenya siendee na kũnyamaa nĩ nzaa na mũnyao, ila silikalĩ ya katĩ yĩendee na kũvangĩthya mĩvango ya kũsyĩtana na lĩu wa ũtethyo. Imwe sya kaunti nĩ Turkana, Mandera, Wajir, Isiolo, Kitui, Kilifi, vamwe na ingĩ, vala mũvea ũũ ũkwasya kana silikalĩ yĩ metho kũĩkĩĩthya vayingwa mwene nthĩ eĩsa kũtiwa nĩ thayũ kumanwa na nzaa, ĩiweta kana isio mbingĩ ta syũkũsĩĩa ngetha nene kumanwa na mbua ĩla ĩnakũsĩĩwe myei mĩvĩtu. I wanted to know the status of drought in the country. Are there counties still facing drought in this country? Can we take note of that? Can the authority give us a small note on how many counties so far? Because we knew there were around 20-something counties facing into these counties. Currently, 22 counties are normal drought phase, and one county, Taita Taveta, is on alert. We might have pockets of counties within county, maybe within a ward, which might be in alert phase. But that does not indicate that the whole county is on alert. So basically, we are on 22 counties are normal and one county is on alert. But that alert phase has not reached that stage of requiring interventions. But we are closely monitoring all the counties so that we respond before the county now leap to the next stage, that is emergency. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte na maũvoo angĩ kauta mevo maũvoo ma mathaũ twĩthĩane. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakomati masupermarket ene. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Nae fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou ũka calculate your margin, profitable kwa customer, profitable kwa customer. Ndũkamwe.